To'nn kapte sa zimaz la? Gari bout. Crazy TV vous est présenté par Farmland Family Céréales. Farmland Family Céréales, tak, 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 dan mwins ki 1 minit, mo pe bwar mo peti dezene. Kitoka, bonzour, bonswar. Bonzour, bonswar, bay Habib. Alor, dir nou ki ou ka? Eben, mo ka, se ki lefwa la, mo'nn al get enn dokter, hein, li'nn refiz tret mwa. Li pa gagn drwa refiz tret ou. Samem, bay Habib. Bay Habib, nek demann kot enn ti mama, mo vant pe grogne, mo al pran mo peti dezene, mo vini la. E ou la, ou vant grogne, ou al pran peti dezene an plin lemision koumsa? Mo bizin atann ou 15 minit, mwa? Non, bay Habib, ala mo la. Hein. Se sa, Farmland Family Céréales. Tak, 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 pare, an plas, an plas. Dakor. Bwar sereal ou? Wi, mari pratik sa Farmland Family Céréales la. Bon, nou revinn lor seki nou ti pe koze, lor ka, enn dokter inn refiz tret ou. Wi, bay Habib, li finn maltret mwa. Ki li'nn maltret ou? Ou fek dir mwa li pa'nn tret ou la. Wi, anfin non, li pa'nn tret mwa mem ditou. Si ou pe dir li'nn maltret ou, savedir li'nn tret ou, me selman li pa finn tret ou bien. Non, li pa finn tret mwa mem ditou, mo pe dir ou. Me ki manier ou pe dir li finn maltret ou? Be, kan mo'nn al get dokter la, kan mo'nn rantre, li dir mwa koumsa, "E, mo pa pou tret ou la, hein, sorti la, ale." Me sa dokter la, enn zeneralis sa? Non, li enn soz, li dermatolog. Ki enn kout antret, li maltret ou koumsa? Non, dermatolog la, kan mo'nn ouver laport, li dir mwa koumsa, avan ki li dir mwa li pa pou tret mwa, li dir mwa, "E, napa vinn rod lagratel isi la, hein?" Mwa, mo kapav donn ou enn konsey. Wi, ki konsey? Al get enn treter, li pou tret ou bien. Selman mo dir ou enn zafer, treter, fer atansion, hein. Pa fer tret ar li. Ala mo pe dir ou. Ou'nn tande? Wi, bay Habib, mersi pou konsey. Ale, korek.